Malawi Today. What is your comment on the current economic situation in the country? Very bad, very bad. It's very bad, and I'm not saying this to attack our president. I'm not attacking him, and he knows that I wish him well. I wish him, you know, I wish him to do well, but the situation is bad. Okay, zinthu sizikuyenda. Is bad and worse similar? Yeah, let's say worse. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10, ndipo Dr Chakwera ndi ine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5, kenako winanso akhale president zaka 5. Mwaswera bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM program, kapena mnyamata uja wa Nkhanga Zaona. Ndabwera chigawo cha kumadzulo ndi nkhani ya Nkhanga Zaona. Nkhani imene ndabwera nayo ndi nkhani ya Abushiri. Amalawi, nthawi zonse ife a Nkhanga Zaona timaonera patali, ndipo timabwera ndi kuwauza anthu zimene zikuchitika ndi zimene zichitike kusogoloko. Zikamachitika, anthu azizanena kuti onena analipo koma kusamva kunali mkutu mwanga. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Takhala tikumva, takhala tikuuzidwa. Lero Limpopo FM tikufuna Amalawi tikuuzeni, kodi chinachitika ndi chani kuti Abushiri achoke ku South Africa? Abushiri kuti achoke ku South Africa ndi chifukwa cha milandu imene anali nayo pakati pa iwo ndi boma la South Africa. Ndikufuna mundimvesere bwinobwino kumene ndikupitanso kumapetoko. Ndikufuna mundimvesere bwinobwino. Ena akhala kunena, "Ntanyiwa, nkhani ya Bushiri osakambapo kanthu." Ayi, Bushiri ndi munthu ngati mmene ndilili ine. Tiyenereka tikambe, anthu azizwa chona chenicheni chimene chikuchitika ndi chani. Umunthu uzikhala pasogolo, zina zonse zizikhala mbuyo. Muchina china chilichonse chimene timapanga ifeyo anthu obadwa, umunthu uzikhala patsogolo. Amalawi, Abushiri anali ndi milandu, kapena kuti ali ndi milandu ndi boma la ku South Africa, koma zinatheka kupezeka zonoti akafika ku Malawi, boma la Malawi ndi limene linachita arrange kunena kuti Abushiri achosedwe kumene kuja. Ndipo amapanga zimenezi anali Achakwera ndi Richard Chimwendo Banda. Ndipo a Richard Chimwendo Banda anapanga chotheka ndi kupeza anyamata akumangochi amene anayendesa Bushiri kukafika ku Malawi. Aliyense anamva kuti zinakhala choncho. Tofuna tikumbusane, tofuna tione kuti kumapeto kwa nkhaniku tikufuna tibwere pati. Abushiri anafika ku Malawi, panali mgwirizano pakati pa anthuwa. The same Richard Chimwendo amapita ku nyumba kwa malemu Achilima ndikumakawuza kunena kuti, "Bwana, inuyo 2025 mukhala mtsogoleri wa dziko la Malawi, ndipo tipanga chotheka kuti inuyo malinga ndi mgwirizano zizatheke." Tsoka ilo, amalemu Chilima kulibe, akanandichitira umboni kunena kuti mkuluyi ndimakumana naye ndipo amandilimbisa mtima. Lero the same Chimwendo akuyenda chozemba ndikumakakumana ndi Abushiri chifukwa cha zimene zachitikazi. Muone kumene tikuchokera. Anamtenga kucha kumbweresa ku Malawi. Lero omwewa akufuna amtenge Bushiri ampereke ku dziko lija la ku South Africa. Amalawi, Amalawi, chimene ndikufuna mundisatire ndipo muone kunena kuti kuipa kwa anthuwa, anthuwa olo utapangira chabwino cha mtundu wanji, iMCP sazathokoza. Lero achimwendo akuzemba nkumakakumana ndi Bushiri, yomwe dzanadzanali ana kuti ammanga, ampasa 30 days. Ndiye ndikupereka uthenga kwa aBushiri, Richard Chimwendo Banda akupeperesani. Tsiku limene muzizindikira kuti Richard Chimwendo Banda wandipeperesa, muli kundende. Pali mapulogalamu amene akupangika boma la South Africa ndi boma la Malawi kuti mwa njira ina iliyonse aBushiri mukuyenereka kutengedwa kupita ku South Africa, ndipo njira imene ayikonza muzatutumusidwa. Masiku 30 amenewa akatha, muzayitanidwa ku ofesi ina kuti mukufunika ku ofesi, ndipo nthawi imene inuyo muzikapanga appeal za nkhani imeneyi kuti musapite ku South Africa, siku muzizapanga inu appeal, usiku wa siku limenelo ndi limene inu aBushiri muzanyamulidwe kuchoka ku Malawi kumapita ku South Africa. Izi ndi zimene akukukonzerani pasipasipa. Mamiting onse amene akhala akuchitika ndi mamiting amene akufuna kukuzizirisani mtima, akufuna kukupeperesani. So Mr Bushiri, Shepherd Bushiri, a prophet, pakuyeneresa kuti musamalise. Pali asilikali achitetezo amene akhala akumakuimbirani foni pamene pamene aBushiri mukututumuka kunena kuti, "Who is Comrade Ntanyiwa?" Pali achitetezo amene akhala akukuimbirani foni. You need to be careful with anthu achitetezo amene akukuimbirani foni. Kuli chiwembu chachikulu chimene mwakonzeredwa. Ndikunena kuti choyambirira tizikhala ndi umunthu, zinazo zizibwera patsogolo. Ine ndabwera ndi umunthu kufuna kulongosola zimene zikuchitika. Abushiri, muone kuti kodi muzikonzekeresa bwanji, kodi zikhale bwanji pa umoyo wanu, chifukwa china china chilichonse chikusonyeza kuti chili m'malo. Pamene anthu akubwera ena kukudyerani ndalama, nthawi yomweyo akudyanso ndalama ku boma la ku South Africa. Ndikuyankhula pano, alonjezedwa kunena kuti inu mukangotengedwa kupita ku South Africa, boma la South Africa liyathandiza iMCP kuti mwina awinenso chisankho. So Amalawi, chimene ndingakuwuzeni ndichonena kuti tiyeni maso athu tiziona kodi chikuchitika ndi chani cha Shepherd Bushiri, koma pasipa pakuyenda zambiri. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndimafuna ndingokupasani pikicha yoti muziwe kunena kuti pali anthu ena ake ukhoza kuachitira zinthu zabwino koma sangayamike. Muganize, a Richard Chimwendo Banda akayankhula pa msonkhano, akulimbana ndi presidential advisor Amartha Kwataine kunena kuti kulibe munthu amene angaime independent. Ngati mwakhuta, mwadya nyemba zimenezo kumene koko, inuyo aBushiri mukhalenda. Ngati munthu akukwanisa kulimbana ndi munthu wa muchipanimo, lero ankaka ali kuti? Anagwera munkaka, munagwera ntchentche. Ndipo kunali meeting kumene kunali a Steve Kayunu, a Ezekiel Ching'oma, a Mwanga komanso a Richard Chimwendo, kumenetu amakambirana nkhani za Bushiri zonena kuti tipanga bwanji kuti timtumize munthuyi ku South Africa. So aBushiri, uthenga ndi umenewu. Musakhulupirire munthu wina aliyense. Pangani zinthu zimene mukuona kuti inuyo zikuthandizeni. Kaya muganiza zokangozipereka nokha, kaya muganiza za mtundu wanji. Uwu ndi uthenga umene uchoka ku Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Ndimafuna ndipite ku Machinga kumene ndifuna kupempha chipani cha UDF. Pacha ine ndikayankhula za UDF anthu amatukwana. Sopano ili ndi pempho chabe kwa atsogoleri a UDF ku constituency kumene kukuyimira a Jolobala, kumene kukuyimira a Izita Ndeja, kumene kukuyimira a Jangia, komanso kumene kukuyimira a Mustafa Pongolani. Timafuna tipemphe kunena kuti ngati ndikotheka apaseni anthu mpata apikisane, wowina awine, woluza aluze, muzipita ndi chitsogolo. UDF ndi chipani chimene chinabweretsa democracy. Tikumva manong'onong'o ndi mphekesera, tikumva manong'onong'o ndi mphekesera kunena kuti ma constituency amenewa awiriwa zikukhala ngati kuti anthu sakufuna kuti kukhale ma primary, kuli ma delays chifukwa chonoti alipo anthu amene akufunika kuti angopita. Nde ndimafuna ndingopempha azitsogoleri ku UDF kanda president a UDF, mwina nkhani simukuidziwa kaya mukuidziwa, ngati chipani chimene chinabweretsa democracy ku Malawi, apaseni anthu mpata apikisane, wowina awine, woluza aluze, aziona kuti kodi ndipanga bwanji. Ndimanena nthawi zonse kunena kuti anthu amene amafunika ku constituency ndi anthu amene anthu akuwakonda pa zifukwa. Koma ngati tikakamize munthu kuti apitirire kukhala MP pamene anthu akuderako, chifukwa zimatheka anthu akudera munthu uja sakumfuna, koma ifeyo ngati achipani munthu uja tikumfuna, tiyeni ngati tikumuona munthu uja ndofunika, ngati angaluze ma primary elections, njira yachidule ndikumpasa ntchito ina kuti azithandizira kuchipani kuja. Koma tiyeni tipereke ufulu kuti anthu apikisane. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Pali chikhalidwe choyipa chimene makolo ena tikakhala zonoti tasala ndi ana amasiye timafuna tiziyazuza. Kumulanje mmuzi wina wa Motiwa kumeneko kuli mayi ena amene akuchitira nkhanza mwana wa akulu awo. Akulu awowo anamwalira, choncho akumuchitira nkhanza mwanayi. Mapeto ake mwanayi akapanga chinthu akumamuwuza kuti bwanji osanyamuka kumene kuli amayi ako. Mayi a mwanayi anamwalira, sikufuna kwawo kuti amwalire, mwina anadwala kapena china chake chinachitika, kapena tinene kuti inuyo ang'ono awo amayi amenewo ndi amene munapha ndi cholinga chonoti muzizazuza mwanayi. Ndi kumuzi kwa Motiwa kuli mayi wina ake amene akuzuza mwana wamasiye. Afumu, tikufuna mutithangatire mmuzi mwanu kwa Motiwa kukuchitika zimenezi, mutithandizire kunena kuti mayi ameneyi mupuitanire ku bwalo, zimene akupanga si zabwino. Aganizire iyeyi atamwalira anake ena nkumazazuza, azamva bwanji mkati mwa mtima mwake? Tiyeni tikamalembana ntchito, tilembane ntchito malinga ndi maphunziro athu. Izi zomangokokera-kokera ndi zimene taona ku army. Agula ndege ziwiri ku army, kwagulidwa ndege ziwiri. Tsoka ilo Amalawi, ndege ziwiri zimenezi zakhala zaka 15 zisakuyenda. Mundimvese tu, ndege chinthu chimene chizuluka mmwamba. Mawa kukachitikanso ngozi, tizizanena zonena kuti yayi, ndege izicha zinali kale ndi mavuto pamene timazigula. Lero boma lagula ndege, ndege ziwiri. Ndege ziwiri zimenezi zakhala zaka 15 zisakugwira ntchito, zaka 15 zisakugwira ntchito. Amalawi akazigula, ndipo pokazigula azigula pa mtengo wodula, kukhala ngati kuti akugula chinthu cha nyuwani. Chifukwa chani? Utsogoleri umene tili nawo ku army ndi ofoyira, chifukwa tinalembedwa ntchito, tinalembedwa ntchito kuti tichite benefit zinthu zina. Kumene likukuli anjalali achatu anapezeka nawo mu ndege ya Achilima pachatu, phewa lawo sakupeza bwino paja anapanga ujeni operation. Ndiye ndimafuna ndiyankhule kunena kuti boma la Malawi lagula ndege ziwiri pa mtengo wodula kwambiri, ndalama zimene zikanatha kuthandiza dziko la Malawi. Olo akanatha kungogula ndege imodzi koma yabwino, koma chifukwa chofuna kuba, kuwabera Amalawi, nde agula ndege ziwiri. Koma ndegezo tikunena pano sizikuyendanso. Popita kumene konso sanapitenso ndi technician. The whole government kukagula ndege, ndege zimene sizikuyenda. The whole government kukagula ndege zimene sizikuyenda. Chimodzimodzi kupitatu ku shopu kukagula toyi wa bread amene mukapita ku nyumba simukacheka ndi kudya. Zimene zachitikapo, kugula chinthu chimene sichikuziwika kuti chili ndi umoyo kapena chilibe umoyo. Nde mukamakhala kunjako Amalawi, muzidziwa kunena kuti boma la Malawi lakagula ndege ziwiri za ku army, koma ndegezo zakhala zaka 15 zisakuyenda. Ndekha chimene amakagulira ndi chani? Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Muli banja Baton, muli banja Njalali, ndili ndi nkhani zanu pa table. Ndinapita kudowa, kumeneko kunali kumvera. Nditafika kumeneko ndimasakasaka shuga, chifukwa ndimapita kukaona mzanga wina, ndiye ndata ndigule shuga. Kupita ku Chipiku kukapeza shuga kulibe. Kufufuza chikuchitika ndi chani, akuti pali wholesale ina pano imene mwini wake ndi Timbuzi Wholesale. Timbuzi Wholesale pamvera, amene akumapita ku Chipikuko ndikukamtenga shuga yense ndikumuyika mu wholesale mwawo. Kumeneku akugulisa shuga paketi 5000. Constituency imeneyi ya Richard Chimwendo Banda, shuga 5000. Member of Parliament Richard Chimwendo Banda, wamkulu wa kuchipani cha MCP Richard Chimwendo Banda, kudera la kwawo shuga 5000. Inu anthu akudowa, anthu akumvera, mukataye nthawi yanu ndikumanena kuti boma ndi lomweli la 5000 paketi ya shuga. Shuga yense akuthera kuti Mbuzi Wholesale, amene akuchoka ku shopija ku ntchito kwa abwana akale. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Pomaliza pa Limpopo FM tisiyane motere. Daliso Kabambe akhala akupereka ndalama kwa azintolankhani osiyanasiyana kuti aziyankhula zabwino za Daliso Kabambe, ndi cholinga chonena kuti 2025 Adaliso Kabambe ati azakhale president. Tiye tiyankhule mfundo, tisatenge ndalama kuwapasa anthu kuti asokoneze zochitika. Tiyankhule fundo, fundo zathu zimene tiyankhule ife achipani ndi zimene ziyapange Amalawi kuti akativotere. Munali ndine pa Limpopo, chigawo chakumadzulo, Comrade Ntanyiwa. Malawi muno sitiopa, ndipo ngati titafe, titafa chifukwa cha mbendera imeneyi.